Alelouya. Gloire à Jésus. Bonheur à Jésus. Puissance à Jésus. Alelouya. Frères et sœurs en Christ, bonjour et bienvenue dans nos réunions ce matin. Et bonjour à tous ceux qui prennent plaisir pou ekout nou. E nou krwar ki laparol de Die pou fer travay ki bizin dan nou lavi. Alelouya. E nou rapel noumem ki, mo pe rapel momem ki pa meyer ki lezot, me nou anvi trouv Bondie azir, nou anvi sorti dan nou bann sitiasion, nou anvi viv sa lavi triyonfant, nou anvi sorti sou lamalediksion e rant dan labenediksion. Delivre de la vaine manière de vivre, afin ki nou kapav trouv laglwar de Die manifeste dan nou lavi. E se pou sela, se matin, les nou kourb nou latet e nou pou rann gras a Die pou tou seki li ete, pou tou seki li'nn fer e seki li pou fer ankor dan nou lavi se matin. Alelouya. Seigneur mon Dieu, dans le nom de Jésus-Christ, mo rann twa gras, mo dir twa mersi. Merci Seigneur, premièrement, pour ta présence dans mon lavi, Seigneur. Merci pour ton onction. Merci pour ta puissance. Merci pour l'assurance, Seigneur mon Dieu, ki to met dan mo leker, Seigneur, pou partaz to parol, oh Dieu. Alléluia. Merci pour le nom de Jésus, parski nou'nn asanble dans le nom de Jésus et pour le nom de Jésus. Qu'importe l'endroit, qu'importe pays, qu'importe, Seigneur, ki plas, Seigneur mon Dieu, ki nou kapav, Seigneur, trouv nou se matin, me nou kone nou dans la présence de Dieu. Alléluia. E nou leker li ouver, Seigneur mon Dieu, a to parol, a to prezans. Alléluia. E nou kone, Seigneur, ki to parol sel ki ena lakapasite pou transform nou lavi, Seigneur. Beni nou, geri nou, alelouya. E nou kone, Seigneur, ki nou lavi, Seigneur, le but, Seigneur, se ki nou lavi, li kapav vinn enn temwagnaz, oh, de seki to pe fer dan nou lavi. Nou le trouv to pwisans à l'œuvre. Kouma to parol dir, Seigneur, tel to ete, tel nou bizin ete dan se mond, alelouya. E nou rekonet, Seigneur mon Dieu, ki se mond ki pe al a la perdision, Seigneur mon Dieu. Nou, Seigneur, nou rakros nou davantaz a twa. Nou atas noumem davantaz a twa, alelouya. E nou rekonet, Seigneur mon Dieu, que ce n'est pas par ni l'or ni de l'argent ki nou finn et rachete, me nou finn et rachete par le sang de Jésus. Mem valer ki le sang de Jésus ena, mem valer Die finn donn nou, alelouya. E se matin, nou trouv noumem bann kikenn dign, Seigneur, pou tenir nou, Seigneur, devan ta fas, Seigneur. Dign, Seigneur, pou apros nou du trône de la grâce, pou obtenir gras, faver e d'être secouru dan tou nou bann bezwin. Se matin, Jésus, nou lev to nom, Seigneur. Oh, nou le, Seigneur, ki se twa ki vinn popiler, Seigneur, popiler dan nou prop lavi, popiler, Seigneur, partou kot nou ale e dan lil Moris, Seigneur mon Dieu. Nou donn twa glwar, Seigneur mon Dieu. Nou le, Seigneur, ki to parol li et propaze partou, Seigneur mon Dieu. La kot lemal pe regne, Seigneur, la kot lediab pe kontign so travay, me nou krwar dan lapwisans de Die. Nou krwar dan bann sanzman ki to kapav aporte, oh Die. Alelouya. Se pou sela, se matin, avek enn leker ranpli damour, enn leker ranpli de rekonesans, Seigneur, nou le glorifie twa. Nou glorifie twa dan nou lavi, nou glorifie twa dan lavi tou nou bann ser, nou bann frer. Oh, ki pe atas zot a twa davantaz, oh Die, parski nou krwar, Seigneur, ki laparol de Die pe fer travay ki bizin. Alelouya. E se matin ankor, nou aplik le sang de Jésus-Christ. Nou krwar dan le sang de Jésus. Nou krwar ki nou finn et rachete par le sang de l'agneau, lagno imole, lagno san tas. Alelouya. Nou krwar, Seigneur mon Dieu, ki nou ena enn lalians sele par le sang de Jésus. Akoz samem, Seigneur, akoz de set alians, Seigneur, akoz le sang de Jésus-Christ, nou met enn separasion, Seigneur. Le sang de Jésus-Christ, li met enn separasion ant nou e ladverser. Alelouya. E nou krwar, Seigneur mon Dieu, ki nou lavi li pirifie, sanktifie par le sang de Jésus-Christ. Mersi, Seigneur. Mersi pou lagras ki repoz lor nou se matin. Mersi pou lagras, Seigneur mon Dieu, ki nou'nn resevwar, Seigneur mon Dieu, de la part du bishop, kot la mo pe kapav, Seigneur mon Dieu, oh Seigneur, aport laparol de Die, Seigneur. E mo krwar, Seigneur, ki to parol se matin pou tous bann leker, pou transform bann lavi, pou delivre, pou gerir, alelouya, e pou pran konsians, Seigneur, dan ki letan nou pe viv, Segner, alelouya. Kouma nou bizin twa plis ki tou, Gran Sintespri, pran tout laplas. Pran tout laplas se matin, diriz nou, Segner, dan tou seki nou fer, dan tou seki nou dir, alelouya. E la kot sak personn ete, to kapav tous zot, Segner mon Die, dan le nom pwisan de Zezi Kris de Nazaret, alelouya. O dia rababa sente de bedi ye de bedi sharababa we di brente de bede gede bede skrida. Lonta ramana gada bedi gidi gede bede skridi brente de bedi gidi garababa se di brente de bedi yarababa weda. Lonta ramana sikada badi gada badi kre. Nou nepli sou okenn kondanasion, Segner, me nou sou labenediksion, alelouya. Nou ena laliberte, nou nepli esklav, Segner mon Die, me nou bann kikenn libere, Segner mon Die, alelouya. Lespri, lam e lekor. O, nou donn twa glwar, nou donn twa glwar, Segner. Nou pe servi twa, Segner, par nou lespri, Segner, ki to'nn met dan nou, Segner. To lespri atraver nou lespri, Segner mon Die, alelouya, ki pe azir. O, nou donn twa glwar, nou donn twa glwar, alelouya. Mersi, Papa, mersi, Zezi, alelouya, alelouya. Les nou koumanse, nou sant Son san efas tout kondanasion. Alelouya. E ninport ki kondanasion ki kapav pe rod pou repoz lor ou, me kone ki le san de Zezi Kris finn anlev tou bann kondanasion, tou bann akizasion ki ti ena kont nou. Me mintnan, se lalwa de lespri de vi an Zezi Kris ki liber nou de lalwa di pese e de lamor. Alelouya. Akoz samem nou kapav regne dan lavi, nou kapav profit de tou bann benediksion ki Die finn prepare pou nou. Alelouya. Mersi, Segner. Alelouya. Nou sante de tou nou leker, mem ou tousel dan ou lakaz, mem ena lezot dimoun, les nou sante. Nou aprann sante, loue, adore. Alelouya. Fer koumadir ou dan legliz. Alelouya. Alelouya. Partisipe. Pa res indiferan. Non. Parski kifer kan ou indiferan, lediab li pou gagn lantre, li pou gagn lakse pou li azir dan ou lavi. Alelouya. Son sang efface toute condamnation pour ceux qui demeurent en Jésus. Son sang efface toute condamnation pour ceux qui demeurent en Jésus. Car la loi de la grâce en Jésus efface et libère de la mort et du péché. Son sang efface toute condamnation pour ceux qui demeurent en Jésus. Son sang efface toute condamnation pour ceux qui demeurent en Jésus. Car la loi de la grâce en Jésus efface et libère de la mort et du péché. Oh, son sang efface toute condamnation pour ceux qui demeurent en Jésus. Son sang efface toute condamnation pour ceux qui demeurent en Jésus. Car la loi de la grâce en Jésus efface et libère de la mort et du péché. Son sang efface toute condamnation pour ceux qui demeurent en Jésus, pour ceux qui demeurent en Jésus, pour ceux qui demeurent en Jésus. Alelouya, gloire à toi, Seigneur. Nou loue twa parski nou lavi, Seigneur, li kasiet avek Zezi Kri an Die. Alelouya. Nou loue twa de seki nou napa per, Seigneur mon Die, me nou ena lasirans, Seigneur. To parol dir nou, le zis ena lasirans kom enn zenn lion. Alelouya. E se pou sela, se matin, Seigneur, nou krwar dan twa. Oh, nou krwar dan twa, nou krwar dan to parol, nou krwar dan to prezans, Seigneur. Nou krwar dan prezans bann anz ki la, Seigneur mon Die, alelouya, ki to'nn fini deplwaye, Papa, alelouya. Alelouya, pou ed nou, Seigneur, pou fortifie nou, alelouya, nou donn twa glwar. E bann anz konbatan ki deza pe mintenir lord dan latmosfer, alelouya. Nou sou le san de Zezi e le diab, li napa kapav tous nou, alelouya. Mersi, Seigneur, mersi, mon Die, alelouya. Alelouya, gloire à toi, Seigneur, alelouya. Les nou sant osi. Nous nous tenons devant toi dans le sanctuaire. Trouv noumem dan le sanctuaire de Dieu. Trouv noumem sa sanctuaire kot la nou pe ofer bann sakrifis de louanz. Nou pe ofer nou louanz, alelouya. Gloire à toi. Ninport ki sitiasion ou kapav pe trouv ou, me Die li touzour le mem, hier, aujourd'hui, éternellement. Alelouya. Alelouya. Nous nous tenons devant toi dans le sanctuaire, et les anges de Dieu par milliers sont présents. Nous t'adorons, Seigneur Jésus, et nous élevons nos mains vers toi dans le sanctuaire. Nous nous tenons devant toi dans le sanctuaire, et les anges de Dieu par milliers sont présents. Nous t'adorons, Seigneur Jésus, et nous élevons nos mains vers toi dans le sanctuaire. Je t'exalte, je t'exalte, je t'exalte, ô Seigneur. Je t'exalte, je t'exalte, je t'exalte, ô Seigneur, au milieu de nous. Montre ta grandeur, Seigneur de gloire. Règne sur nos cœurs, au milieu de nous. Montre ta grandeur, Seigneur de gloire. Règne sur nos cœurs. Dieu de gloire, Dieu de gloire, Dieu de gloire, tu es là. Dieu de gloire, Dieu de gloire, Dieu de gloire, tu es là au milieu de nous. Montre ta grandeur, Seigneur de gloire. Règne sur nos cœurs. Au milieu de nous, montre ta grandeur, Seigneur de gloire. Règne sur nos cœurs. Alléluia. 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 Tu es là. Oh, Alléluia. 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 Tu es là. Oh, aleluya, aleluya. Nou donn twa glwar, Segner. Nou donn twa glwar pou to prezans, Segner. To prezans, li la. To prezans an nou, Segner. To prezans ki manifeste, oh Die, aleluya. Oh, nou glorifie twa dan nou lavi. Nou glorifie twa omilie de nou, Segner. Oh, nou glorifie twa parski to touzour la, Segner. To touzour prezan, Segner. Touzour pre pou azir, Segner. Aleluya. Akoz samem nou konfes to prezans, Segner. Nou konfes to prezans, Segner, mon Die. Oh, nou krwar, Segner, nou krwar, Segner, to odedan de nou, to avek nou, Segner. Aleluya. Oh, diarababa shente de bediarababa weda. Lontarababa sente de bediere bede sharababa weda. Gloria rababa se de bediaramana karaba dige de bede sharababa wedi bred. Aleluya. Aleluya. Les nou sant ansam. Ta présence, c'est la vie. To prezans, li presiez pou nou, Segner. Aleluya. To prezans, se tou seki nou bezwin. Parski to prezans ki geri, to prezans, li delivre, Segner. Aleluya. Aleluya. Nou krwar ki to la, Segner, e to deza pe manifeste twa, Segner. To deza pe revel tomem, Segner, dan bann lavi, oh Die. Aleluya. Oh, nou krwar, Segner, nou krwar, Segner, nou krwar, oh Die. Aleluya. Aleluya, mersi Segner, aleluya, aleluya. Ta présence, c'est la vie pour moi. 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 Oh Jésus, oh Jésus, ta présence, c'est la vie pour moi. Oh Jésus, oh Jésus, ta présence, c'est la vie pour moi. Ta présence est précieuse pour moi. Ta présence est précieuse pour moi. Ta présence présence est précieuse pour moi. Ta présence est précieuse pour moi. Oh Jésus, oh Jésus, ta présence est précieuse pour moi. Oh Jésus, oh Jésus, ta présence est précieuse pour moi. Oh Jésus, oh Jésus, ta présence est le ciel pour moi. Oh Jésus, oh Jésus, ta présence est le ciel pour moi. Oh, alléluia, alléluia, alléluia. Oh, Lord, yeah. Ierebere shedienai, ieramano wedien, Lord. Oh, Lord, yeah, la she. Ieres kredi bredienai, Lord, ienamai, ieda she, Lord, ie, oh, Lord, terebedien, ieramano we. Oh, Lord, ienai. Alléluia, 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 alléluia. Nou glorifie to nom, nou exalte to nom. Oh Jésus, to dign, Seigneur, to dign, Jésus. Oh oui, to dign pou resevwar nou louanz e nou ladorasion. Nou dir twa mersi, Seigneur. Mersi pou to prezans. Aleluya. Mersi pou lavi, Seigneur. Mersi pou lonksion, Seigneur. Mersi pou lafors, Die. Oh, nou exalte nou Papa, nou glorifie nou Papa, nou rekonet an li, aleluya, nou Papa, nou aksepte li kom nou Papa, e enn bon Papa ki kontan nou, aleluya. E an retour, nou le dir twa, Papa, nou kontan twa, nou kontan twa, nou kontan twa de tou nou leker, de tou nou nam, de tou nou panse, aleluya. Malgre nou mankman, malgre nou febles, me nou kontan twa, nou kontan twa, nou kontan to prezans, nou kontan to prezans. Nou seri to Lespri ki to finn met dan nou, aleluya. Parski se par le Saint-Esprit ki nou kapav kriye twa, Abba Père, aleluya. Oh Zezi, nou dir twa mersi. Mersi Zezi, mersi pou tou seki to'nn akonplir pou nou, aleluya. E se pou sela se matin ki nou la dan to prezans. Nou pe kapav kontigne res debout, Seigneur, par to pwisans, par to Lespri ki abit an nou, Seigneur, aleluya. E to lagras ki dan nou lavi, li sifi, Seigneur. Sifi pou trouv de grann soz, aleluya. Mersi, Seigneur. Mersi, Papa. Mersi, Papa. Mersi, Zezi. Aleluya. Aleluya. Gloire à ton saint nom. Gloire à ton saint nom. Aleluya. Aleluya. Mersi, Seigneur. Aleluya. E se matin ankor, nou pou kontigne. Ki nou pe fer? Nou pe debaras nou de tou bann kiksoz ki lediab pe fer dan nou, parski nou le pli konn Zezi. Nou le ki nou lavi, li vinn enn temwagnaz ki dimoun kapav trouv atraver de nou. Dan sa mond la, kot la ena lasoufrans, ena lakrint, ena dezespwar, hein, me nou ki Bondie, e Labib dir nou, Zezi Kris, hein, li finn rasiet nou, li'nn donn so lavi pou nou, hein, li'nn donn so lavi pou nou. E li'nn fini beni nou, dan Efezien sapit 1er, dir nou, li'nn fini beni nou de toutes sortes de bénédictions, hein, de toutes sortes de bénédictions spirituelles dans les lieux célestes. Hein, akoz samem ki nou, nou anvi ki sa bann benediksion la, li vinn reel dan nou lavi. Kot nou kapav profit, hein, tou seki li'nn sove, pa enn parti. Die pa'nn apel nou pou profit enn parti de so benediksion, hein, de tou, tou seki li finn dir. Alor, pou ki nou kapav profit benediksion, seki nou bizin kontigne anlev bann kiksoz ki anbaras nou lavi, hein, ki ankor pe retenir nou. Lasemenn dernier, nou ti trouv inpe bann kiksoz ki'nn kapav arive dan lavi nou bann anset, bann dezane lwintenn, bann kikenn ki noumem zame nou'nn trouve, nou'nn rankontre, hein, bann kiksoz ki'nn arive dan lavi nou bann paran, hein, dan nou bann zenerasion pase. E kot ena bann kiksoz ki ti kapav pe kontigne, hein, azir dan nou lavi. Zame enn kikenn pou kapav dir ki li'nn fini delivre de tou. Akoz samem ki nou, nou bizin examinn, Labib dir nou examinn nou lavi. Hein, examine, gete si pa nou dan lafwa. Alor, pou ki lafwa li kapav opere dan nou lavi, pou nou kapav kontign viv dan lafwa, seki nou bizin debaras nou. E se par lafwa mem ki nou pe fer sa, hein, nou krwar ki bann kiksoz ki pe fer lobstak dan nou lavi, li bizin et anleve. Amen. Alor, se matin, mo pou koz lor malediksion e benediksion. Nou koz pli boukou lor benediksion, me nou pou get inpe, parski dan enn pies lamone, ena de fas. Alor, ena fil fas, nou get malediksion, benediksion. Alor, boukou inn ale. Alor, mo pa pe dir sa pou bann dimoun ki deza, hein, zot deza sou le minister La Voix de la Délivrance, zot deza okouran, hein, ena enn bon parti ki mo krwar, hein, pe kontigne delivre, kouma mo dir zot, zame nou pa fini delivre, hein. Non, okontrer, pli nou anvi, kouma mo dir sa? Labib dir nou bizin, nou enn sel avek Die. Me pli nou le viv sa lavi enn sel avek Die, enn lavi aprouve de Die, pli zot pou trouve, nou pou trouv ena kiksoz, hein, ki nou pou bizin tire. Hein, nou bizin tire. Parski enn long semin nou'nn fer, nou pe kontigne, e ena ankor enn long semin pou nou ale. Alor, si ou'nn delivre trwa kar, glwar a Die. Me mo pe koz alor avek bann kikenn ki pa ankor delivre e ki zame mem finn antann ki ena malediksion, ena benediksion. E kot ena kiksoz ki'nn arive dan zot lavi, zot pran sa koumadir enn zafer ordiner e li normal, e li normal ki zot pe viv ladan, parski kifer, zot bizin ris-rise avek sa, gete ziska ki kote ale. Be nou, nou'nn aprann seki Labib dir, Kris finn raset nou de la malediksion. Hein, li'nn raset nou de la malediksion de lalwa, afin ki nou kapav profit bann benediksion d'Abraham an Zezi Kris. Alor, kan nou koz malediksion, hein, li enn mo bien for, hein, ladan ena lemo mal, hein, mal. Tou seki pe tourn mal dan ou lavi, tou seki, petet si nou dir ou malediksion, ou dir mwa, non, mo pa sou malediksion, mwa, non, mwa enn kikenn beni. Non, nou tou nou beni, parski Zezi Kris inn fini beni nou, li. Se lediab ki ankor retenir nou dan sertenn soz. Hein, mo pa pou dir dan boukou de soz, me kan nou gete, hein, ena boukou kiksoz. Hein? Nou dir pena boukou kiksoz, me letan nou gete, ena bann kiksoz. Zot kone, pli nou analize, pli nou fouy nou lavi, pli nou al trouve ki ena bann kiksoz ki fer nou pe koz lor malediksion, parski kifer ena bann benediksion ki nou ti bizin fini gagne, ki nou pa'nn gagne. Kifer nou pe bizin viv dan sa leta la? Hein? Kifer nou bizin ankoler? Mo pa dir zot ankoler kont zot mem, li zot pou mal fer. Me zot bizin ankoler kont sa bann lespri, kont lediab ki bous nou lizie, ki anpes nou rant dan nivo ki nou bizin. Zot kone zordi, dapre kantite lane ki nou pe mars avek Zezi, zot kone kantite lexperyans nou ti bizin fini fer? Zot kone nou ankor lwin, lwin, lwin des Actes des Apôtres. Hein? Boukou kiksoz nou pa ankor fer. Tou seki nou pe fer, nou, koumsi dire, nou pe beni, hein? Nou pa pe dir ki nou pa pe beni, me ti kapav ena enn debordman de benediksion dan nou lavi. Me parfwa, hein, lediab, li'nn kre, nou bizin dir limem, parski limem ki kre lobstak la, hein, seki li, li kre bann lobstak, li fer nou aksepte bann kiksoz ki'nn arive, koumsi dire, li ti bizin arive, ki nou pou fer, nou bizin kontigne avek sa. Me non, pa sa ki laparol de Die dir nou. Me li demann ou volonte selman. Ou bizin met ou volonte pou fer seki bizin fer. Ou bizin met ou volonte pou aret seki bizin arete e permet seki bizin permet dan nou lavi. Konbien kiksoz nou'nn les pase, konbien kiksoz nou'nn les pase. Nou'nn krwar ki, ah ben, enn lot ava fer li, nou, nou pa pou fer li. Non, hein, ou bizin profit tou seki Bondie, hein, nou pa kone konbien tan later la pou tourne, nou pa kone ki kiksoz ki sa, me nou, nou bizin profit. Nou bann kikenn, nou bizin dir li koumsa, nou bann kikenn ki'nn kondane pou viv dan labenediksion. Malediksion, se pa nou partaz, se pa nou leritaz. Nou ti koz inpe lor leritaz lasemenn dernier. Konbien kiksoz, ou kone konbien leritaz inn esape? Konbien kiksoz nou ti kapav gagne? Hein? Hein? Labib dir nou, nou ti bizin pe viv, nou bizin, nou net plennman, hein? An Zezi Kris, nou ena tou plennman. Seki ve dir, nou lavi, li ti bizin vinn enn sours de benediksion pou noumem e pou lezot. Me nou trouve ki nou benediksion, parfwa, li limite a nou. Parfwa, nou anvi fer dibien lezot dimoun, me lefe ki nou ena seki, anfin, nou pe fer li, nou pe fer li par lafwa, nou pe fer li, me nou ti kapav fer li plis. Nou ti kapav fer plis ki sa, hein? E nou ti kapav viv enn lavi. Alor sa, malediksion ve dir bann kiksoz ki mal, hein, bann kiksoz ki move, maler, hein, pena bon kiksoz ki arive, ena selman seki negatif ki arive. Alor, tousala se apel malediksion. Ou ti bizin gagn sa, ou pa'nn gagne. Ou ti bizin al lekol, hein, mem mo pe dir zot, o nivo ledikasion. O nivo ledikasion, hein, seki sa mo'nn fer lexperyans personel, pa dan mo lavi, me dan lavi enn zanfan. Alor, seki, li'nn al lekol, zame, li'nn al lekol, li aprann, me li pa pas so lexame. Li pa pase. Konpoze, de fwa konpoz siziem, seki pa pase. Lerla, mo'nn amenn li, mo'nn al lekol, lise de Beau-Bassin. Lerla, ladirektris dir mwa koumsa, les li, kan sa, kan bann kikenn ki vinn vizite la, bann inspekter vini, alor, zot pou tir li, zot pou met li dan, zot pa pou les li la, parski kifer, so nom pa figire lor zot rezis. Lerla, mo dir, be, ale, apre, lerla, li ava konpoz so siziem. Me enn zour finn arive kot letan mo pe fer louvraz, mwa, mo trouv li pe retourne. Zot kone, antan ki mama, li desir leker, sa, li dir mwa, "Mami, inn ranvway mwa, inn dir mwa pa vini." Anmemtan, mo'nn sagrin, anmemtan, enn koler koumsi, hein, enn koler dan pli for, dan for interyer, hein. Seki mo dir non, mo dir, demon, to pa kapav, to pa kapav, mo enn anfan de Die, mo pe servi twa, hein, sete bien lontan, hein. Seki, sa, mo dir, be non, seki to pa pou fer koumsa ek mo zanfan. Mo napa dakor. Lerla mo al get enn kikenn. Mo dir, mo atann kiler sa tanto la vini pou mo al get sa kikenn la. Lerla mo dir, non, zordi, mo bizin fini ar sa zordi. Mo pa dakor, mo pa dakor. Parski kifer, sinon li aret lor siziem de lane, inn fer la fini. Zot pe konpran? Be lerla, sa, inn ariv tanto, lerla mo al get sa kikenn la, sete enn om de priyer, hein, mo pa al get ninport kisannla, me letan so, ler li dir mwa, to kone, les nou priye. E letan nou priye, lerla, letan priye, sa demon la, demon la dir, dan lafami, ena enn lespri katar. Mo dir, ah bon? Seki, lerla mo al realize, seki, dan enn kote mo fami, seki enn la, tou ena bann bon, bon plas, me dan lot kote, koumadir mo bann paran, hein, alor, de kote, mwa, mo papa, mo pa bizin onte pou dir, seki zot intelizan o nivo bann zafer maniel, bann, anfin, tou bann lezot, zot kone bann travay andeor sa. Me zot ena kas, zot ena bel lakaz, zot ena loto, zot ena tou zafer. Me kote ledikasion, seki zot pena okenn sertifika. Be lerla, letan li'nn dir sa, letan demon la inn koze, zot kone demon, li telman malin ki li piez limem. E sa lepok la, mo pe dir zot lontan, parski kifer bann demon ti pe koze e nou ti gagn boukou linformasion avek zot, a. Me glwar a Die, aster la, de seki nou pa ekout demon koze, aster la, nou revelasion, li vinn de Die. Me selman zot koze, aster la, si bann la koze, a. Boukou, se lemwa fevriye, boukou kiksoz, letan bann demon la koze, zot devwal kiksoz, zot devwal kiksoz. Be ki vremem, lerla, be nou sas li, nou sas li. Me lerla, letan nou pran lotorite lor sa demon katar dan lafami la. Mo tifi delivre. Li delivre. Enn an li res dan lakaz. Enn an ziska lexame. Ler li ti al konpoze private, hein, li zis pran leson. Li zis pran leson. Pa zistwar sa, hein. Enn kiksoz ki mo'nn veki sa, hein, se ki pou montre zot, mo pe pran bann kiksoz sinp. Ena boukou kiksoz ki pli grav ki sa, hein, dan lavi bann dimoun. Alor, mo pa pou anbaras personn, mwa. Bondie pa'nn donn mwa enn minister pou anbarase. Me letan li'nn arive, lerla li al konpoze private, li pase, li'nn resi al kolez. Zot pe trouve? Ena kiksoz ki, si nou aksepte li, si mo ti dir, be la, les mwa amenn li, lerla li ava al aprann koud, li ava al fer bann, aprann kour menazer, li ava al, ziska ki li gagn laz, se ki ve dir, li ti pou fini koumsa mem, zame li ti pou met enn, li ti pou kapav al pli lwin. Me glwar a Die, se ki pou mo montre zot si ena bann malediksion ki swiv nou bann fami. Aster, eski nou bann fami ti al rod sa? Non, zot pa'nn al rod sa. Zot osi, zot bann viktim de bann sitiasion. Alor, plis ki nou bann anset pa'nn konn Zezi, nou bann granper pa'nn konn Zezi, nou bann granmer pa'nn konn Zezi, me nou, nou'nn konn Zezi, ena bann kiksoz ki fode pa nou aksepte. Defet, fode pa ou aksepte, parski Die pa'nn apel ou a la defet. Hein? Kan ou pe gagn defet, se enn kiksoz ki mal ki pe arive dan ou lavi. Alor, se ki nou, nou kone, se ki benediksion ki bizin trouv so lakonplisman dan nou lavi. Kouma nou lir dan Galat sapit 3, li dir nou, hein, se benediksion d'Abraham. E Galat sapit 5, verse 1er, li dir nou, c'est pour la liberté que Christ vous a affranchis. Li dir, demeurez donc ferme. Zot kone ki sa ve dir? Hein, nou kapav dir, eh, res ferm, hein, res ferm, hein. Res ferm la, pa zis enn parol sa. Nou res ferm la, li bizin, hein, ena laparol de Die pou kapav res ferm. Zot pe konpran dan ki direksion nou pe vini, hein? Se ki, se vre, se vre, ena bann sitiasion ki'nn pez lor nou. Ena inn pase, sannla mo'nn trouve, mo'nn resi, si mo pa ti al rod sekour, hein, ver Die, atraver enn kikenn. Zot kone, Die li avoy kikenn lor nou semin, Die donn nou lapanse pou al ver kikenn, me se Die ki intervenir, hein. Si mo pa ti al rod sekour spiritiel, se ki mo ti rod li dan kote natirel, be se ki zanfan la ti pou perdi. Me glwar a Die, se ki, hein, par lagras de Die, nou lizie li ouver, nou lintelizans li pe devlope, li pe renouvle, nou pe kapav konpran, nou pe kapav disern ant le bien e le mal, spiritiel e natirel. Dakor? Alor, mintnan, li dir nou, c'est pour la liberté que Christ vous a affranchis, demeurez donc ferme. Seki ve dir nou bizin res ferm. Mem dan Efezien sapit 6, li dir nou, après avoir tout surmonté, nou bizin ena ankor lafors pou res debout. Dakor? Alor, seki nou pe fer, se ki nou kone sa bann kiksoz la, zot inn deza tande, plizier fwa zot inn tande, me eski ou pe res ferm dan desizion ki ou'nn pran? Eski ou pe res dan sa leta libere la, ou ena bann lezot lesklavaz, lezot kiksoz ki inn rant dan ou lavi? Sa ki nou bizin poz nou kestion. Parfwa nou reponn vit, hein? Li dir, demeurez donc ferme et ne vous laissez pas mettre de nouveau sous le joug de la servitude. Seki ve dir, nou ena, hein, si nou pa azir fermeman, nou pa demer ferm lor parol ki Bondie, lor ki nou pou deboute, lor ki nou pou demer ferm? Seki nou bizin demer lor laparol de Die. E seki ve dir, nou pou kapav retom sou bann zoug de la servitid. E seki nou, nou bizin determine e napa les nanye retourn nou dan lepase. Napa les nou retom sou bann kiksoz ki nou'nn deza sase. Parfwa, ena bann dimoun ki vini linpozision de me, zot dir mwa koumsa, be, ou kone, seki lot fwa ti sas sa, sa fwa la si pe resas sa. Kifer sa? Mo dir, be, kifer pe sas sa, dapre ou? Seki lom de Die inn fer so travay, li. Kan li'nn sas demon la, demon la inn ale. Se ou ki pa'nn res lor seki lapriyer ki'nn fer, mirak ki'nn arive, e parol ki'nn dir ou, se ou ki pa'nn res lor la, e demon la, li, kouma ou gagn deor, li rerantre, li. Labib pa dir nou, sa, Bann oiseau du ciel kouma sorti, li fini devan laport, be li fini anlev bann kiksoz ki ou'nn gagne. Mo dir, be se sa, be li pa pe ariv konpran. Kifer seki pe res sase. Li dir, mo'nn al ek sannla la, li'nn sas sa. Enn lot fwa, mo'nn al ek enn lot, parfwa ena dimoun, si ena 10 dimoun la, zot al partou. Hein, non, kifer, pena enn lasirans dan zot leker. Zot panse, li pa renouvle li. Zot panse, zot pans kouma zot ti pe panse lontan, hein, kouma dir, pe vinn fer enn pas epi pou ale. Non, se Lespri de Die ki azir, hein. Kan nou inpoz leme, nou pena nanye d'extraordiner, nou, me Lespri de Die ki rann nou extraordiner. Hein? Nou bann kikenn ordiner, me avek Lespri de Die dan nou, se Die ki azir, nou bann extansion, nou lame, li bann extansion kot Zezi li servi, hein? Se sa ki delivre. Me dimoun la, li ankor ena so bann ansienn panse. Pou li, kan li, dimoun la pe, se dimoun la mem ki pe priye pou li, se dimoun la mem ki pe inpoz lame. Non. Alor, nou, nou bizin res ferm lor bann kiksoz ki nou finn aprann. Kinport konbien tan ou'nn konverti, ou bizin, laparol de Die, li pa sanze, li. Hein, Labib dir nou, lesiel e later, li pou pase, me laparol de Die, li napa pou pase. Alor, lor ki nou bizin deboute, aprann deboute, e dan moman pli pir de ou lavi, ou bizin aprann tenir ou lor laparol de Die, tenir ferm lor laparol de Die, sinon ou pou retom sou sa lesklavaz ki ou ti ete dan lepase. Akoz samem ki zot pou trouve, boukou retom dan zot bann vis, dan zot bann pasion. Zot kretien, wi. Zot non kretien la, li la, li, me aksion la, li deroul dan enn lot fason. Bann manier la, ankor ena bann manier lontan. Hein, kifer? Eski Bondie li fer enn travay amwatie? Non, Bondie so travay, li'nn fer li, so travay, li eternel, li. Se nou ki sorti, nou devie de laparol de Die. Alor, dan Zan sapit 8, Zezi Kris pa ti ankor mont osiel nanye lerla. Li dir, "Vous connaîtrez la vérité et la vérité vous affranchira." Dir laverite pou rann nou lib. Ki laverite? Laparol de Die, se laverite. Hein? Se li, se laparol de Die. Akoz samem, pli ou ranpli ou avek laparol de Die, pli ou pou kapav demer ferm. Ferm. Lor ki ou pou demer ferm, se lor laparol de Die, e ou pa pou retom dan bann servitid ki ou ti ete. Sa zoug ki ti ena lor ou la, enn zoug, se enn gro dibwa, ena de bef la, alor kot sannla la, si enn la, li pe al par laba, lot la si pou swiv, alor li koumsa. Alor nou, fode pa nou retourn dan sa bann servitid la. Epi verse 36 dan Zan 8 mem, li dir, "Si donc le Fils vous a affranchis, vous serez réellement libres." Alor, kan nou ki ti esklav lontan, nou'nn get sa dan bann semenn ki'nn pase, nou ki ti esklav di pese, esklav de tou bann kiksoz move, fode pa ki nou redevenir enn lot esklav mintnan. Nou retourn sa, nou retourn esklav. Non. Hein? Alor, dan Galat sapit 3, verse 13, li dir nou, "Christ nous a rachetés de la malédiction de la loi, étant devenu malédiction pour nous, car il est écrit, Maudit est quiconque est pendu au bois." Alor, nou gagn bann kestion parfwa, kifer nou pa kapav ador lakrwa? Kifer par isi? Kifer inn dir pa fer sa? Alor, kifer nou pa ador lakrwa? Parski, eski nou bliye lakrwa? Non, nou bizin pans sa ki'nn pase lor lakrwa. Nou pans seki'nn pase lor lakrwa, parski Zezi Kris, letan li'nn mor lor lakrwa, li'nn pran li, li'nn sarz li de tou seki ti negatif lor nou lakrwa, lor nou lavi, e li'nn kloue li lor lakrwa. E lakrwa pa apel beni, lakrwa apel modi, parski li dir, "Maudit, hein, est quiconque pendu au bois." Hein? Seki ve dir, lakrwa, kan enn dimoun, se bann dernie, dernie dimoun ki zot met pandi. Hein? Bann dernie, dernie dimoun, parski kifer la, li'nn fer bann kiksoz vreman, parey kouma nou, lontan ti ena penn de mor, e ti ena lesafo, alor ti ena bann, sa lesafo, pandezon, alor kan enn dimoun li'nn fer bann kiksoz grav, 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 bizin pandi li. Sa se kot mwa laba sa. Me mintnan, se ki nou, mintnan, se ki Zezi Kris li, eski Zezi Kris inn fer pese grav, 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 grav? Non. Zezi Kris pa'nn fer sa, li, me li'nn pran pese de limanite lor li, tou seki ti kondann nou, kouma dan Kolosien dir nou, tou seki ti pe kondann nou, sa lak ki ti kondann nou la, Zezi Kris li, li'nn pey sa dan nou plas sa. Hein? E li'nn pran tou lor li. Tou satiman, hein, ki ti bizin tom lor nou, se ki Zezi Kris li, li'nn pran tou sa la lor li e li finn kloue li lor lakrwa. Nou rapel nou seki Zezi Kris inn fer lor lakrwa, me nou pa ador lakrwa, me nou ador Zezi. Hein, sa Zezi ki finn donn so lavi, ki inn soufer, so disan inn koule ziska dernie gout, so lame, so lipie inn perse akoz de nou. E zot finn pers so kote. Hein, kot ti ena disan ek delo ti sorti, sa enn lot zafer ankor. Hein, tousala, Zezi Kris, li sa. E Labib dir nou koumsa, li ti et kondwi kom enn brebi miet. Hein? Li pa'nn ouver so labous. Akoz samem ki labous, li ena enn gran travay ki li fer. Li kapav fer enn bon travay, kouma li kapav fer enn move travay. Alor, ena bann move kiksoz. Nou rekonet tou seki Zezi Kris inn fer lor lakrwa. Nou rekonet ki si zordi nou la, nou pe kapav koz o nom de Zezi, nou pe dir nou pe apros nou di tronn de lagras, nou finn et zistifie, Bondie pa trouv okenn defo dan nou, okenn pese dan nou, se akoz le sakrifis de Zezi. Akoz se Zezi tousel ki'nn kapav satisfer tou bann exizans de Die. Nou pou trouve ki personn pa'nn kapav. Ki David, Moiz, Samuel, tou sa bann om, bann profet dan lepase la, Lansien Testaman, personn pa'nn kapav satisfer leker Bondie, apar zis Zezi Kris. Kifer? Parski li pa finn ne sou lalwa e li pa finn ne dan lepese. Li finn et konsi par Lesintespri. Akoz samem ki li bien inportan ki nou lavi, nou les nou et dirize, kontrole par Lesintespri. Amen. Mintnan, kan nou aprann konpran ki ete laredanpsion, laredanpsion ve dir ladelivrans par le paiement d'un prix, e Zezi Kris nou Redanpter, selwi ki inn raset nou, enn lot mo pou redanpsion, se rasete, le rachat, hein. Alor, deryer sa, ena selman benediksion. Alor, tou bann malediksion, li finn anglouti dan seki Zezi Kris finn akonplir. Alor, nou mintnan, si nou kontigne poz kestion, si nou kontigne regard alaryer, seki nou pa pou profite. Hein, nou pa pou profite. Alor, mo pou donn zot de trwa bann parol ki parfwa nou tande, hein, bann dimoun ki dir, zot nepli kapav kontigne parski sitiasion la, li tro difisil, hein. Ena bann dimoun ki rod lamor, lamem la, ena la, zot vinn linpozision de me. Hein, enn kikenn dir mwa, li vinn priye la, hein. Li dir mwa koumsa, mo fatige pou viv. Mo pe rod lamor. Lerla so mama reponn, dir mwa, toulezour, samem kouma li leve gramatin, samem ki li dir, li anvi mor, li anvi al swisid li. Zot kone pou enn mama, li pa fasil pou tann sa bann zafer la. Hein? Alor, letan mo dir li koumsa, be kifer ou pe rod lamor? Kifer ou pe rod lamor? Pou ki rezon? So, get ou mama kontan ou, kifer ou pe rod lamor? Li dir, mo pa kone. Li pa kone pou kifer. Kifer, par deryer la, ena bann move leritaz. Ena bann fami ki, plizier fami, plizier manm de lafami, zot inn swisid zot. E lerla sa lien la, sa malediksion la, li swiv. Nou'nn deza priye, hein, kot enn fami. Enn inn fini met pandi, lot inn al met pandi. E seki ena inn reste la, bann la osi pe al met pandi. Krwar mwa, ena bann sitiasion kan ou al fer vizit ki efrey ou, hein, krwar mwa, si ou pena lasirans, pa ale, ha. Pa ale, akoz samem ki enn dimoun kan li fer vizit, fode pa li ale brit. Hein, kouma dir, kouma li lev dormi, li nek al fer vizit. Non, li ena enn preparasion ladan, parski ou pa kone ki ou pou al rankontre. E kan enn dimoun inn dir ou vinn fer vizit, ou bizin ena kiksoz pou donn li. Ou bizin, ou'nn ale pou al vizit li, vedir ou'nn ale pou al aport lasolision a so bann problem. Pa par nou prop lafors, akoz samem ki nou bizin ena rekour a Die, a so parol, o Sintespri, dan le nom de Zezi. Nou bizin aprann viv kondwi par le Sintespri, Labib dir nou. Me letan nou tann sa bann zafer la, parfwa se bann kiksoz sagrinan, mo pe dir zot. Hein? Kouma lontan, lontan, hein, lontan, hein, lontan, hein, paster. Ase mo'nn grandi, mo'nn afermi, hein. Pa kestion laz, me kote spiritiel. Kan enn dimoun pe rakont mwa so problem, hein, mwa mo larm koule. Mwa mo leker gro. Me, gloire à Dieu, nam la, akoz samem, mo kontan pran swin mo nam pou mo pa les mwa tom dan bann piez di pase, hein, seki, me telman sitiasion. Nou ti aprann dan lekol biblik lontan, 85, 86, hein, se ki ninport ki problem dimoun rakont nou, fode pa ki nou, nou afekte par sa. Me krwar mwa, ti ena moman ki vremem mo pe santi sa. Me toutswit apre, Die li pran le kontrol. Zot konpran? Hein? Die li pran le kontrol, me pou vous dire, li ti ainsi. Kifer mo bizin montre ou ki, kouma dir, mo ti enn terib, kouma mo'nn rant dan le minister, mama, partou. Non, se ki nou aprann sak zour e ler nou koriz noumem. Parfwa, lerla letan nou fer vizion, parfwa, ena kiksoz ki dan nou, letan dimoun la pe rakonte, ler mo dir, be nou osi, nou ena sa dan nou. Zot pe konpran? Lakoz mem ki fode pa nou montre nou, kouma dir, bann siper spiritiel, nou bann kikenn ki fini ariv top, hein? Non. Toulezour nou aprann. Toulezour nou aprann. Toulezour nou aprann. Alor, zot pou trouve ena boukou kiksoz. Bann dimoun fer fas bann problem, krwar mwa, mo pe dir zot. Mwa avek bann dimoun, hein, mo pli boukou avek bann konverti ki inkonverti. Parski kifer, mo travay plito avek bann konverti. Alor, krwar mwa, mo pe dir zot, ena bann sitiasion ki vreman, mo pe dir zot, se ki sela, se ki mo pena, mo pa atriste kouma lontan, me mo ena enn konpasion, hein, li fer diferans. Lakonpasion, li fer diferans, me lemosion, li fer enn lot zafer. Avek ou lemosion, ou pa pou kapav aport nanye. Me avek konpasion, se ki, lerla mo dir terib sa, hein. Parfwa ou trouv enn dimoun pe riye, koze, lontan bann dimoun dir koumsa, ledan bet. Ledan bet, li riye. Zot kone konbien dimoun pe marse, hein? La, zot, nou pa pe trouv mem dimoun. Me avan, nou ti pe trouve, hein? Se ki, hein, zot riye avek ou, hein, tou paret bon. Me, kan ou gagn kontak direk avek zot, lerla ki ou al konpran, lerla ki ou al resanti soufrans dan lekel bann dimoun, hein, pe viv. Alor, akoz samem ki le minister, nou pa fer li par nou grander. Non, nou pa fer li par nou konesans. Nou bizin rod led Bondie. E nou pa trouv nou pli gran ki nou kamarad. Die inn met mwa pou servi li, se ki fode pa ki mo montre, mo met mwa lor enn piedestal. Non, okontrer, mo kontan sa Nehemi la, kot li sorti dan so pozision devan, akote lerwa, li al ver sa bann kikenn la. Le minister ve dir ou sorti dan ou pozision ki ou ete, ou al met ou dan mem nivo pou ou kapav tir dimoun la ladan. Si ou res debout drwat, ou pa pou kapav tir dimoun. Ou bizin kourbe pou tir li dan enn sitiasion. Seki ve dir, ou bizin met ou a la porte de la personn. Akoz samem ki, hein, se matin, se ki mo le, par la gras de Die, hein, reponn a bann kestion ki bann dimoun kapav pe poz zot. Kot la, mem dan zot fwaye, dan lavi zot zanfan, kot la zot trouv zot sou bann menas, zot trouv zot kondane, akize, personn pa pe akiz zot, personn pa pe kondann zot, me zot viv dan bann leta de kondanasion, hein, alor se ki ena, Zezi Kris inn fini ouver semin la, li. Linn fini vinn malediksion pou ou. Linn fini et abandone, rezete, meprize, hein, par tous, abandone du Père, hein, afin ki, e linn dir, si ou konsians akiz ou, li pli gran ki ou konsians. E si inn arive ou'nn fer enn fot ki vreman mo apel bann fot, sort kalite fot ena, hein, me si ou'nn fer enn fot ki vremem, ki personn pa kone, me ki zis ou avek Bondie ki kone, la si Bondie li kone. Hein, Bondie kapav tir ou dan sa leta la. Alor, se ki, dan sa kote la, tir oumem. Hein, ena gerizon, ena delivrans, ena tousala. Me ki nou pe fer se matin, si ou'nn geri, ou'nn delivre, ou bizin kontigne mars dan sa semin de gerizon, dan delivrans. Hein? Ou bizin kontigne gard ou panse lor seki Zezi inn fer. Ou pa viv avek ou ansienn panse, avek ou ansienn natir, non, me ou viv avek sa kiksoz ki Die finn fer la. Hein? Ou lir laparol de Die, ou pou trouve kouma Zezi inn marse, e osi ou mars parey. Alor, ena enn lot fason ankor, se ki bann move kiksoz kapav ariv dan nou lavi, hein, se ki, mo pa'nn sit tou bann kiksoz la, hein, ki bann menas, bann esek, bann kiksoz repete, hein, ki aport bann fristrasion, hein. Alor, nou pou get enn lot kiksoz kot ena bann malediksion, bann kiksoz move ki ankor, se bann ladorasion bann fo die dan lepase. Hein? Si ou pa renons sa, ou pa abandonn sa, malgre ki ou vinn legliz, Zot kone, ena dimoun li vinn legliz, ena dimoun pa'nn donn zot lavi Zezi, e ena dimoun pa'nn ne de nouvo. Se sa le problem, hein? Kan zot trouv kiksoz pa arive dan zot lavi, zot blam dimoun, zot blam paster, zot blam Die, e tou seki zot kapav blame. Non, ou bizin donn ou lavi Zezi, ou bizin ne de nouvo, ou bizin ena lasirans di sali, ou bizin kone enn zour apre lamor, kot ou pou ale, kot ou pou al pas ou leternite. Li pa zis ou fini, ou vinn enn manb dan enn asosiasion, dan enn mouvman, non, se ki ou manb di kor de Kris e ou lavi, ou bizin vinn enn partisipan de la natir de Die, enn partisipan de la natir divinn. Hein, se sa ki Bondie. Ou pa zis vini ena enn kontak avek bann dimoun koumsa, non. Hein, ou bizin lie, ou lespri avek Lespri Bondie, li lie sa. Alor, si parfwa ena bann malediksion ki ankor pe swiv, se akoz bann ladorasion dan lepase. Sa zot kapav lir, zot lir sa kot zot, dan Exode, sapit 3, verse 5, li explik sa bien, hein, nou pa pou gagn letan pou explik sa. Hein, se ki malediksion li kapav ankor pe pourswiv ou. Hein, se ki ou bizin renonse. Anmemtan, ou ve dir ou pe priye Zezi, anmemtan sa Zezi, e seki komik parfwa, se ki kan ena dimoun dir, "Mo'nn gagn revelasion lor Zezi. Mo'nn trouv Zezi." Mo dir, "Gloire à Dieu." Mwa non, mo pa'nn trouv Zezi, hein, mo pa kapav dir zot mo'nn trouv Zezi. Non. Lerla mo dir, "Me zot trouv Zezi, me kouma zot trouv li?" Mo bizin poz kestion. Lerla zot dir, "Me parey kouma ena dan foto." Me se pa sa. La nou trouve ki ankor ena enn lien avek bann kiksoz ki Bondie finn defann. Zot trouve pa fer bann form de Die, bann parsi. Alor, al lir sa, parski mo pa le rant dan bann zafer larelizion. Hein? E ladan seki nou bizin kone, nou, se ki sa Bondie la ki nou pe servi, li enn Bondie zalou. Pa sa bann zalouzi sarnel, diabolik, kouma Labib dir nou dan Zak. Non, hein, li zalou nou, parski kifer, li le nou pou li tousel. E mo pa donn li tor, parski kifer, pou li regagn nou, hein, akoz sa apel sa rasete, pou li regagn nou, li bizin separ li avek Zezi Kris, son Fis inik. Li bizin separ li. E mintnan, letan Zezi Kris inn akonpli le sakrifis, se ki li'nn regagn nou, nou'nn revinn anfan de Die, me dan okenn manier, li napa le perdi nou. Akoz samem, nou osi kone ki dan okenn manier, Bondie napa le perdi ou. Kinport ki sitiasion ki ou kapav trouv ou, retourn ver Die. Vinn rod sekour atraver so parol. Hein? E mem si ou pa pe konpran parol la, parski kifer ou telman sou lefe sa bann sitiasion la, demann Bondie met kikenn lor semin e li pou donn ou enn kikenn exak, enn kikenn ki pou konpran ou e ki pou kapav aport ou lasolision, me pa res dan leta. Pa res dan leta ki ou ete. Sa kote bann ladorasion, hein, e kot nou invit bann malediksion dan nou lavi. E kan nou koz mintnan, mintnan nou pou get inpe bann parol, hein, bann laport ki nou ouver mintnan, par bann parol ki nou prononse lor nou. Hein, nou kontan dir, ah, nou bann paran, nou bann anset, nou bann par isi, nou briz par laba, briz par isi, sa, zis nou bann paran, me ena kiksoz ki nou fer ki nou pa tenir kont. Alor, Labib dir nou dan Proverb 11, 9, li dir nou, "Par sa bouche, l'impie perd son prochain, mais les justes sont délivrés par la science", ki vedir la konesans, hein? E li dir koumsa, par nou labous, hein? Par nou labous, nou kapav perdi bann kikenn ki pros avek nou, bann dimoun. Zot kone, ena bann dimoun koze, krwar mwa, parfwa mo dir, eski, mo poz mwa lakestion, eski li tande ki li pe dir? Parfwa, anime par bann lespri move, vremem zot pa tande ki zot dir. Non, zot pa tande. Hein, zot pa konsian seki zot pe dir. Me apre, dan Proverb sapit 12, verse 18, li dir nou, li dir, "Tel qui parle légèrement blesse comme un glaive." Hein? Enn glev, li a de transan, sa. Alor, nou pa servi glev, hein? Alor, nou pa trouv li mem direkteman devan nou, nou lir, nou trouve, hein? Li dir, me zot kone ki apel lam razwar? Zot kone ki ete enn lam razwar? Li pa bon mem. Ou lame kapav koupe, me li pa bon mem ou lame koupe. Fode pa nou lame koupe. Li fer dimal, me ou koupe avek enn lam razwar, krwar mwa. Sa li tous koumsi ziska dan ou leker. Me Labib dir nou koumsa, tel qui parle légèrement blesse comme un glaive. Mais la langue des sages apporte la guérison. Alor, swa nou kapav bles dimoun, swa nou kapav bles noumem. Kouma nou bles noumem? Nou dir bann parol ki pa bizin lor nou. Nou'nn tann boukou sa bann mesaz la, hein? Kouma parol ete. Seki, mintnan, ena bann kiksoz ki nou'nn dir lor nou, ki malediksion la inn fini rantre, vedir lemal inn fini rantre, soufrans inn fini rantre, maler inn fini rantre, san ki noumem nou detekte, sipa akoz bann parol ki nou, nou'nn dir lor noumem, ki finn aport sa bann la. Nou mem pey bann konsekans la, nou mem manz bann frwi la. Me dir, tandis que la langue des sages apporte la guérison. Akoz samem ki nou bizin konfese ki nou bann saz. La parole de Dieu dira nou saz e intelizan. Avan ki nou koze, reflesi seki nou dir. E kan pena koze, res trankil. Nou pa bizin, kan si nou avek bann dimoun, nou bizin pe koze, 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 e kan nou fini koze, nou koz manti. E kan nou fini koz manti, nou koz dimoun. Alor, vo pa lapenn. Vomie ki si ou pena koze, e mwa, kan mo pena koze, mo res trankil, mwa. La, mo oblize koze, mo pa kapav res trankil, hein? Mo oblize koze, hein? Me mo pe dir zot bann kiksoz ki pou aport zot ladelivrans, lagerizon. Ladelivrans, li pa selman enn non ki nou dir, enn parol, enn fraz ki nou prononse. Non, ladelivrans, seki li detrir bann kiksoz. Hein? Kan nou dir nou'nn gagn delivrans, vedir nou'nn delivre de sa bann kiksoz. Kris inn vini, li'nn delivre nou de tou bann vain manier de vivre, de tou bann plan ki lediab ti fer kont nou. Mintnan, kan nou bizin aprann garde. Delivrans fasil gagne. Me pou perdi li, dan enn fraksion segonn ou kapav perdi li. Akoz samem seki nou pe dir se matin, seki ou delivre e ou kontign gard ou delivrans la. Seki vedir, si ou ti abitie koz lezerman, kouma Labib dir, ou ti abitie bles dimoun, hein, be seki, les laparol de Die korize. Les li geri sa labous la, hein, afin ki bann malediksion ki ou'nn aporte lor oumem, ou bann malediksion ki ou'nn aporte lor lezot dimoun. Zot kone bann kiksoz ki nou fer de negatif, hein, li an toutan an de sans. Li, swa nou fer noumem ditor, e anmemtan nou pe fer lezot ditor. Akoz samem ki nou bizin vey nou. Labib dir nou vey lor noumem. Vey lor noumem. Hein, vey lor nou. Alor sa, mo krwar dan sa period ki nou pe viv la, hein, mo krwar nou nepli dan tro bann konfinnman, me nou pe viv dan enn latmosfer, krwar mwa, latmosfer pa parey kouma lontan, hein. Kan ou sorti, ou trouve, ou santi bann kiksoz. Pourtan pena nanye de negatif la, me spiritielman, ou kapav santi seki pe pase dan lemond spiritiel. Alor, les nou pran sa bann letan la, nou pa gaspiy li, hein, nou fer seki bizin fer. E Labib dir nou koumsa, Proverb 15, verse 4, li dir nou, la langue douce est un arbre de vie, mais la langue perverse brise l'âme. Akoz samem ki nou bizin repanti e demann Bondie pardon. Hein? Segner, si mo'nn bles ninport kisannla, direkteman ou indirekteman, mo repanti. Ou pa kone. Ou pa kone. Dan konversasion, ou'nn kapav dir sa dan sa fason la, dimoun la inn mal konpran li, li santi li blese, ou trouv li tourn ledo avek ou, ou trouv li pa koz avek ou, pa mem kone pou ki rezon, me akoz samem ki nou, nou bizin, hein, fer seki bizin fer. Proverb 18, verse 21, dir nou, la mort et la vie sont au pouvoir de la langue. Quiconque l'aime en mangera le fruit. Seki vedir, sak kiksoz negatif ki nou fer, kone noumem pou pey lefre. Dakor? E dan Zak, li pou dir nou, hein, lalang, li enn tipti. La, les mo ouver li, sa nou bizin lir. Hein, dan Zak, Zak le chapitre Le chapitre 3. Mo lir apartir le verse 2, dir nou. Avan li koz lot soz, fode pa ki ena boukou dimoun ki ansegne, parski kifer, zot pou et zize pli severman. Alor, se matin, mo pe dir bon kiksoz la. Enn kiksoz ki pe aport lavi. Verse 2 dir nou, nous bronchons tous de plusieurs manières. Si quelqu'un ne bronche point en parole, c'est un homme parfait, capable de tenir tout son corps en bride. Dir, si nous mettons le mors dans la bouche des chevaux pour qu'ils nous obéissent, nous dirigeons aussi leur corps tout entier. Li dir, voici, même les navires qui sont si grands et que poussent des vents impétueux sont dirigés par un très petit gouvernail au gré du pilote. Dir, de même, la langue est un petit membre et elle se vante des grandes choses. Voici comme un petit feu peut embraser une grande forêt. La langue aussi est un feu, c'est le monde de l'iniquité. La langue est placée parmi nos membres, souillant tout le corps et enflammant le cours de la vie, étant elle-même enflammée par la géhenne. Amen. E mo sot enn verse, verse 8 dir nou, mais la langue, aucun homme ne peut la dompter. C'est un mal qu'on ne peut réprimer. Elle est pleine d'un venin mortel. Par elle, nous bénissons le Seigneur notre Père, et par elle, nous maudissons les hommes faits à l'image de Dieu. De la bouche sortent la bénédiction et la malédiction. Il ne faut pas, mes frères, qu'il en soit ainsi. Zak tre sever lor la, hein? Li tre sever lor la, parski ki fer, hein? Nou trouve boukou problem arive, mem dan legliz, mem dan lakaz, ant mari e fam, paran e anfan, hein? Boukou problem arive, ki fer par bann parol ki pa ti bizin dir dan ler ki fode pa. Hein? Akoz samem ki nou, nou ena le Saint-Esprit. Akoz samem ki Labib dir nou, hein, tous ceux qui sont conduits par l'Esprit sont fils de Dieu. Alor, mem o nivo nou labous, nou bizin les nou et kondwi, hein, par le Saint-Esprit. Kan nou koze, nou dir bann parol saz. Nou dir bann parol ki aport lavi. E parol, li ena lefe, pa zis lor nou. Hein? Li ena lefe lor nou, lor lezot. Hein? Kouma nou dir, nou kapav, nou beni le Seigneur, notre Père, par elle, nous maudissons les hommes faits à l'image de Dieu. Hein? Zot kone komie parol dimoun inn tande? Hein? Pa bann parol ki dir dimoun inn abandonn le Seigneur. Hein? Alor, fode pa ki nou, nou responsab, hein, lasit lezot. Fode pa ki akoz, bann, lontan bann dir, lalang pena lezo, li bat kouma li anvi. Non, asterla ou bizin sanktifie sa labous la. Hein? Fer kouma Ezai, hein, dan Ezai 6, hein, kot la sa serafin ti vini, ti pran enn labrez, ti bril sa labous la. Hein? Alor, mo krwar nou bizin permet le feu du Saint-Esprit bril nou labous. Hein? E nou bizin vinn bann om, bann fam ki reflesi avan koze. Kifer gagn problem dan fwaye, hein? Se par bann parol ki mal plase. Hein? Bann parol ki pa ti bizin dir dan sa moman la. Mem bann madam osi, kifer gagn problem? Kifer? Parski, hein, mo pe koz fwaye, parski nou viv, fwaye, li pou tou dimoun, hein, bann ki marye, zot ena mari, fam, ena zanfan, hein, kifer? Mem ek zanfan osi, enn fam li kapav mal reponn so mari, e letan li mal reponn so mari, malgre mari la ti dan so bon sans, atraver sa move parol ki'nn dir la, pa kone, enn louragan. Hein? Pa dir enn ti labriz leve la, la pa ti labriz la, hein? Ena bann sitiasion ki pa enn sel parol. Asterla, rapel ou ki, kan ou'nn dir enn move parol, pa tou dimoun ki toultan pou renons sa, rezet sa. Non, ena bann dimoun zot rimine, zot medite, medit lor sa parol la. Parski kifer, zot finn blese. Akoz samem ki dir nou bann parol, li blese, hein, kouma enn glev. Bann dimoun la, zot blese, zot, apre enn kit tan, zot rekontign zot larout, zot. Me move kiksoz la ankor sa. Mo dir zot, malediksion, li pa zis mo dir pe prononse, ou pe deboute. Ou pa pou gagn dimoun pou deboute, pou prononse. Hein, Bondie pou pini twa. Lontan ti fer sa. Dimoun lontan ti fer sa. Hein? Bondie pou pini twa, to pou trouve, to pou par isi. Ena ti lev later, parski mo'nn viv inpe dan ansienn zenerasion, mwa, hein, mo kone. Hein, lev later, anvwaye, se bann move kiksoz sa, hein? E si sa dimoun la, li merite, li pou gagne li, hein? Parski kifer sa dimoun ki pe dir kiksoz. Aster la, kan nou bles enn dimoun, dimoun la, li finn blese, enn blesir, li aport soufrans. E letan dimoun la, sa kou la, li dir enn parol lor ou, si ou merite, ou pou gagn li. Dakor? Hein? Alor, akoz samem ki parfwa, ena bann malediksion ki rant dan nou lavi, ki nou pa kone. Nou pa konn lakoz nou. Hein? Nou pa kone si pa noumem nou'nn rode, lakoz samem nou'nn gagne. Non, nou'nn fini bliye. E apre sa, enn dimoun, lontan mo ti touzour sa. Mo dir, Segner, be li pa santi kan li pe blese? Kan li pe blese, enn dimoun pe blese. Parfwa mo ti poz mwa sa kestion, sa mo'nn aret poze, hein. Hein, se ki mo dir, Segner, be li pa santi, sa dimoun la, li pa santi ki li pe fer ditor dimoun, li pa santi ki mo ena mem papa ki li, be kifer li fer koumsa? Be aster mo'nn arete poz sa bann kestion la. Non, mo kone sa la vinn di diab, aster mo pa poz bann kestion parey. Be lontan mo'nn poze, hein. Mo'nn poze, mo dir, kifer, Segner? Pa'nn fer nanye, kifer fer koumsa, kifer azir? Tousala, par deryer sa kikenn la, ena enn lespri move ki pe azir. Akoz samem ki mo'nn dir, kan nou priye, hein, nou pa atak dimoun, nou atak sa demon ki pe azir atraver sa dimoun la. Parski kan nou atak sa demon ki azir deryer dimoun la, se ki dimoun la pou et delivre. Me si nou trouv zis dimoun la, dimoun la, be zame demon la pou res lamem, dimoun la si pa pou delivre, me ka tandi ki ou pran letan, kan ou trouv enn kiksoz, akoz samem ou bizin res trankil. Ou bizin aprann res trankil. Pa toutan ou ena koze pou ou dir. Non, nou ena boukou, nou konn boukou koze, nou konn koze, nou, hein, nou ena boukou parol, nou. Me selman, tou sa bann parol la, li pa neseser ki nou dir. Alor, se ki nou, nou kone kan enn parol, se ki li'nn bles nou, nou pardonn sa bann dimoun la, epi nou demann Zezi par so disan, lav nou nam, nou renons sa blesir la, nou renons sa ditor la, nou pardonn lapersonn, nou beni lapersonn, e nou sorti. E zot pou trouve, fardo la, li nepli pou reste li. Me li pou et anleve, parski kifer, ou'nn fer enn travay selon Lespri. Premie zafer, pardone. Premie zafer, pardone e tir ou sou lefe sa parol negatif la, e netway ou lam par le sang de Jésus, e permet le Saint-Esprit par so dife bril seki bizin brile. Mo krwar zot pe dakor avek mwa, hein? E nou'nn trouve ki lalang enn om pa kapav donte, zanimo kapav donte, hein? Bann zanimo konpran ka koze, me dimoun parfwa pa konpran, hein? Zot pa le konpran. Zot konpran zot, me zot pa le konpran. Alor, se ki, me mintnan nou'nn kone ki fode pa nou, si nou anvi viv dan labenediksion, fode pa ki nou, ek samem labous nou modi dimoun. Samem labous ki nou pe loue Bondie, nou pe ador Bondie, nou ladorasion, li pou enn abominasion devan Die. E rapel noumem ki Die pa aksepte tou kiksoz ki nou ofer li. Non. Parey kouma dan Lansien Testaman, li pa aksepte tou sakrifis li. Non. Hein? Li pa pou aksepte enn louanz, hein, ki nou kone nou sou lagras, me avek enn leker ranpli avek bann move kiksoz. Kouma Die kapav aksepte sa? Parski Die, li get dan fon leker li. Akoz samem mwa, mo pa inkiet mwa ki pe dir, ki pa pe dir, parski mo kone enn kikenn ki trouv kouma bizin. Li pa bizin met linet nanye li. Hein? So regar li tre persan, hein, se ki li pers bann leker, li pers sekre bann leker. Hein? Akoz samem ki nou kapav pe fer enn kiksoz, nou, mwa, mo kapav pe fer enn kiksoz ki mal, hein, mo pe apel li bien, me Die li kone li. Parski li ziz dan lazistis, dan ladrwatir. Alor, pou nou kapav benefisie noumem bann benediksion, se ki nou bizin sanz nou fason de panse, nou bizin sanz nou fason dazir, nou bizin kone, aprann kone ki dan le sekre, hein, invizib, me reel, ena enn kikenn ki trouv nou, ki trouv nou, ki konn leta de nou leker, ki konn nou soufrans, hein, ki kone ki sitiasion nou pe traverse, e ki, kan ou pou invok li, li pou reponn ou, e li pou tir ou dan tou bann detres sa. Alor, olie ki ou pou blam ninport kisannla, hein, si lontan ou'nn fer li, hein, me mintnan, pran bann desizion pou napa bizin, hein, aport malediksion dan ou lavi. Get ki li dir. Li dir, mais la langue, aucun homme ne peut la dompter, c'est un mal qu'on ne peut réprimer, elle est pleine d'un venin mortel. Hein? Bann parol, li anpwazonn nou. Lontan bann dimoun dir koumsa, vomie ou gagn klak, hein? Ou gagn klak ki enn dimoun dir ou bann parol, hein, ki pa bizin dir. Parski kifer, parol li ena tandans pou tourne, retourne, tourne, retourne dan ou panse. Enn klak, ou le, li pou brile pou kelke minit, apre li pou ale, li, ou pou oubliye li. Me tandi ki enn parol, non. Ou kapav met poz, ou kapav met enn poz. Apre ou retir poz la, ou rekontign sa. E sa, li kapav tir bann larm dan ou lizie. E krwar mwa, hein, napa bizin, kouma pou dir sa? Fode pa ki nou bles bann dimoun, hein? Nou fer sa bann, nou avoy bann venin mortel dan lavi bann dimoun la, hein? Venin mortel, seki ve dir tigit-tigit li pe mor li, hein? Hein? Enn serpan, kan li avoy so bann venin, ena serpan ki toutswit dimoun la tonbe, kime, mor, hein? Me ena, li pran kelke minit. Alor, nou, sa bann venin la, li spiritiel, me li fer dimal. Alor, fode pa ki nou, mintnan, nou vinn responsab lamor bann kikenn. Parski ki fer, kan enn dimoun, li santi li pa kone ki li pe gagne, li pe soufer dan limem, so lavi de priyer fini baskile la. E move fason ki nou kretien nou'nn fer dan lepase, se ki, hein, olie ki nou finn al ver Bondie pou rod sekour, nou finn blam Bondie. Kan enn dimoun kit legliz, li ale, li'nn ofanse, li'nn blese, sepa ki ete, li pa pou blam personn, li blam Bondie. Li blam, mwa, mo abandonn sa Bondie la, be eski Bondie sa? Be lediab so travay li, se pou, akoz samem ki li elev bann dimoun ki leker pa netwaye, alor li elev sa bann dimoun la pou li kapav tir lezot dimoun. Aster la, sa enn dimoun ki'nn blese, ki'nn ofanse la, li pa pou res labous ferme li. Zot pou trouve enn lespri fini rantre la, li antrenn enn lot group avek li. Li fer tou dimoun la trouv parey. Se enn travay demoniak sa. Alor, les noumem, hein, sakenn, les nou vey lor nou prop lavi. Sakenn nou debaras nou de tou seki e mal, de tou seki e move, de tou seki aport maler dan nou lavi. Alor, les nou tir nou, hein? Les kan nou pe loue Bondie, nou kone Bondie pe resevwar nou louanz, hein? Li pe resevwar. Parski sinon, get ki li dir, hein? De la même bouche sortent la bénédiction et la malédiction. Il ne faut pas, mes frères, qu'il en soit ainsi. Les sa pou bann dimoun ki pa konn Zezi. Me nou ki konn Zezi, hein, pa fer bann zafer koumsa. Ena boukou kiksoz ki nou, kretien, fode pa nou fer. Fode pa nou fer. Alor, sa se bann kiksoz ki noumem, hein, e dan Proverb 26, verse 2, li pou dir nou, hein, la malédiction sans cause, li pena okenn lefe. Hein? Aster la, si tou malediksion ki dimoun ti prononse lor nou, se ki, be ti pou ramas dimoun par grap lor semin. Ti pou ramase boukou. Me malediksion san koz, li pa pou ena okenn lefe lor nou. Alor, si nou sem bon semans, nou pou gagn bon frwi. Me si nou sem bann move semans, nou pou rekolte bann move frwi. Alor, ce qu'un homme aura semé, il le moissonnera aussi. Dakor, mes frères et sœurs? Hein, seki nou seme, swa an bien, swa an mal, seki noumem pou rekolte. Alor, les nou sem bann bon kiksoz. Hein? Bon kiksoz vedir bann benediksion. Hein? Benediksion dan lavi lezot. Mintnan, nou ena malediksion de lalwa. Hein? Christ nous a rachetés de la malédiction de la loi. Hein, Kris inn raset nou de la malediksion de lalwa. Sa, zot pou gagn sa dan Deteronom, hein, dan Deteronom 28. Mo pa pou kapav lir tou sa bann verse la avek zot, me zot dan lakaz, zot kapav pran letan al lir. E bann kiksoz kot zot trouv zot, hein, derasinn li zot mem. Zot pou trouve ena benediksion, epi apartir le verse 15, ena malediksion. Dan zot Labib osi, li bizin ekrir parey. Hein, li dir, si tu obéis à la voix de l'Éternel ton Dieu en observant et en mettant en pratique tous ses commandements que je te prescris aujourd'hui, l'Éternel ton Dieu te donnera la supériorité sur toutes les nations. Voici toutes les bénédictions qui répandront sur toi et qui seront ton partage lorsque tu obéiras à la voix de l'Éternel ton Dieu. Alor, seki mo'nn konpran mwa, lobeisans, si tu obéis, vedir lobeisans ki li pou aporte benediksion. Dakor? Hein? Si nou obeir, hein, seki benediksion pou vini. Alor, si nou rat enn benediksion la, ki pou arive la? Hein? Eski si nou rate, hein, nou dezobeir, nou repanti? Nou repanti, epi nou rekontigne. Zot pou trouve, tu seras béni, tu seras béni dans la ville, tu seras béni dans les champs. Seki ve dir partou zot pou trouve. Ena bann verse ki nou konfese ladan, hein? Hein? Zot pa dir mwa li Lansien Testaman, hein? Me nou dir, hein, verse 7, li pou dir nou, L'Éternel te donnera la victoire sur tous tes ennemis, tes ennemis qui s'élèveront contre toi. Ils sortiront contre toi par un seul chemin et il s'enfuira devant toi par sept chemins. Eski nou pa konfese sa verse la? Nou konfese, nou pa konfese? Nou konfese. Hein? Li dir koumsa, nou pou latet e nou napa pou lake, touzour anwo, zame anba. Hein? Nou bann korbey, hein, li pou ranpli, li pou beni. Hein? Nou beni a nou arive, a nou depar. Hein? Nou beni. E tou seki nou fer, nou pou reisi, hein, nou bann grenie, li pou ranpli, hein, li dir, verse 11, li dir, L'Éternel te comblera de biens en multipliant le fruit de tes entrailles. Ah, sela, nou pa pou al rod le fruit de nos entrailles, ena ki pa marye, me benediksion dan tou bann zafer, tou seki zot fer, benediksion li vini. Me li dir nou, dan verse 15, Mais si tu n'obéis point à la voix de l'Éternel ton Dieu, si tu n'observes pas et ne mets pas en pratique tous ses commandements et toutes ses lois que je te prescris aujourd'hui, voici les malédictions qui viendront sur toi et qui seront ton partage. Zot pou trouve, se bann mo, pa pou ena beni la. Hein? Dezobeisans pa amenn benediksion. La, tout dezobeisans ena enn konsekans ki swiv li. Nou krwar ladan, nou pa krwar ladan, li existe sa. Hein? Parski kan ou obeir, Die li pou dan ou kote. Kan ou dezobeir, hein, lediab li pou pourswiv ou. Hein? Lediab li pa azir dan parti kot nou for li, non. Non. Li pa azir dan parti kot nou for, li azir dan parti kot nou feb. Li atak nou dan nou bann febles. Alor, lakoz samem, pa donn li lokazion pou li azir. Hein? Lafwa e lobeisans, li aport benediksion. Linkredilite e ladezobeisans ki li aporte, li aport lamalediksion. An sela, seki li pou fer enn lalis bann kiksoz. Me ena enn verse ki zot kapav lir li alamezon, hein? Li telman long sa, alor seki nou se, me ena enn verse ki mo pou dir zot, ki mo mem kan mo relir, mo relir sa, hein, li tous mwa inpe, hein. Get ki li dir dan verse 47, li dir nou, hein, ena bann malediksion ki pou atenn nou. Li dir, kifer? Pour n'avoir pas, au milieu de l'abondance de toutes choses, servi l'Éternel ton Dieu avec joie et de bon cœur. Zot trouve kouma nou kapav aport move kiksoz dan nou lavi? Nou'nn vini, nou'nn vini avek Lesegner, nou pa ti ena nanye. Anfin, nou ti ena kiksoz, me pa bann kiksoz ki dign, non. Nou pa ti ena bann kiksoz ki de valer. Nou pa bann kiksoz ki, koumsa, Bondie pe glorifie ladan. Me kan nou'nn vinn ver sa Die vivan la, nou'nn vinn ver Zezi, nou'nn aksepte li kom Sover e Segner, li'nn transform nou lavi. Spiritielman, li'nn transform nou, e materielman osi, li'nn transform nou. Non, zot dakor avek mwa? Me mintnan, si nou, letan nou'nn arive sa enn kou la, nou'nn gagn tou. Nou'nn gagn loto, kamion, bato, avion, nou'nn gagn tou. Inpe egzazere lor la, pa fer nanye. Hein? Nou pa servi Bondie avek zwa. Nou bliye. Nou bliye ki Bondie inn fer. Hein? Li dir koumsa, pour n'avoir pas, au milieu de l'abondance de toutes choses, servi l'Éternel ton Dieu avec joie et de bon cœur. E nou pou trouve ki, tank nou pa ti ena, nou ti vinn legliz, hein, 24/7. 24/7, hein? Non, plis, enn semenn. Enn semenn. Hein? 7 zour ena dan enn semenn, alor toulezour nou ti anvi vinn reynion. Ale, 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 nou'nn vinn, li'nn diminie, li'nn vinn kat. Ale, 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 li'nn vinn de, e li'nn vinn enn, enn la osi, sa enn kou la, li'nn vinn rar. Kifer? Parski nou'nn telman beni ki nou nepli trouv letan pou donn Bondie. Hein? E nou, nou krwar ki bon, akoz samem ki nou bizin aret krwar sa, enn move krwar sa. Hein? Koumadir Bondie, seki nou fer, koumadir li pa kone, li pa trouve. Hein? Non, Bondie trouv tou kiksoz, li. Me dan so lagras, li pe azir. Li pe kontign exers lamizerikord. Nou pou trouv nou kontign beni, me ena kiksoz ki nou fer ki li pa dakor. Lerla li dir koumsa, pour n'avoir pas, au milieu de l'abondance de toutes choses, servi l'Éternel ton Dieu avec joie et de bon cœur. Seki vedir, nou bizin examinn nou lavi, kouma nou pe servi Bondie. Kouma? Hein? Eski kan nou pa ti ena, nou ti pe pli loue li? Parski kan ou pena, ou konn exers lafwa, lerla, hein, ou tou konfesion, li tourn otour de sa. Me kan ou finn et dan labondans, ki ou'nn fer? Ki ou'nn fer kan ou'nn vinn dan labondans? Kouma ou'nn servi Bondie? Servi Bondie dan lalouanz, dan ladorasion, hein, fer dibien lezot. Boukou fason ena pou servi Bondie. Hein? Servi Bondie, se pa zis servi li, hein, pe prese, non, dan plizier fason. Hein? Mem sa osi, si kan pa ti ena nanye, de tou mo leker mo ti pe servi Bondie, letan mo'nn gagn labondans, mo pe servi li, wi, mo pe servi, me pa kouma mo ti pe servi lontan, Bondie sa depler li. Hein? Li pa fer Bondie plezir. Nou paran, nou kone nou, kan nou fer dibien nou zanfan, e si arive, enn zanfan, li'nn arive, li bliye so bann paran, hein? Tandis ki Labib dir nou, hein? Enfants, obéissez à vos parents. Apre, li dir ek bann zanfan koumsa, zot bizin onor zot mama, zot papa. E li akonpagne avek enn promes ladan, hein? Ki sa promes la? Se ki zot pou viv lontan. Zot pou viv lontan. E zot pou trouve ki lediab, li fer bann zanfan napa onor zot paran. Li fer nou ki pe servi Bondie, hein, bann zel diminie. Nou pe servi mem bann zel, akoz samem de tanzanot nou bizin ranim an nou sa laflam la. De tanzanot nou bizin gete si nou ankor touzour pe zele pou Lesegner. Eski nou pe servi Lesegner parey kouma nou ti pe servi li lontan? Hein? Kan la nou ti pe bizin depann totalman de li. E mintnan, kan nou trouv nou finn konble de tout sort de gras e de benediksion, sann kou la nou koumans neglize, nou fer bann kiksoz kouma nou anvi, ebien, sa pa fer Bondie plezir. Mo pa dir enn malediksion pou tom lor zot, non. Non, non, Bondie pa modi personn, li. Me li fer kiksoz. Li parey kouma enn paran, si zanfan la pa pe fer kiksoz, hein, li pa pou lager ek zanfan la, li pa pou ras so bann dibien, non. Me li pou ena enn pinsman o ker. Me nou ena enn lennmi ki swiv nou de pre. Ki koumsi ena enn radar lor nou. Hein? Veye ki kiksoz ki nou pe fer, ki nou pe fer bien, e kouma nou rat Bondie, li, li rantre, e se li ki pou kre sa bann zafer la. Se li ki pou kre sa bann move kiksoz la dan nou lavi. Hein? Li dir, servir Dieu avec joie et de bon cœur. Eski nou pe fer kiksoz de tou nou leker, nou pe fer li de bon ker, ou nou pe fer li par obligasion? E nou trouve ki kan nou fer kiksoz par obligasion, li pa pou aport nou nanye. Non, li pa pou aport nou nanye. E nou pou get sa, apre nou pou termine. Dan, kot sa, sa? 2 Korintien, sapit 9, verse 8. Hein? Sa, li montre nou, nou get dan Lansien Testaman, hein, kan nou obeir. Mintnan, si nou, dan lagras, lagras, se ki li pa donn nou, hein, le drwa pou fer seki nou anvi. Non. Me okontrer, par lagras de Die, nou kapav akonplir de grann soz. Par lagras de Die, nou kapav fer bann explwa. Kan nou viv dan lobeisans, benediksion pou pourswiv nou. Me Die, se pa enn Die de povrete, li pa enn Die kot la ou amenn enn lavi ordiner, me li le ki ou amenn enn lavi, hein, de prosperite, prospérer à tous égards comme prospère l'état de notre âme. Seki ve dir nou nam li an bonn sante, nou fwaye li an bonn sante, nou zanfan, napa ena rebelion dan lakaz, hein, lakaz pa'nn vinn enn san de batay, me ki ena lape ki regne, alelouya. Epi, Labib dir nou dan 2 Korintien, sapit 8, le verse, sapit 9, le verse 8, li dir nou, li dir, et Dieu, non, mo lir verse 7. Verse 6. Dir, sachez-le, celui qui sème peu moissonnera peu, et celui qui sème abondamment moissonnera abondamment. Que chacun donne comme il l'a résolu en son cœur, sans tristesse ni contrainte, car Dieu aime celui qui donne avec joie. Ki Bondie ki li kontan, li kontan bann dimoun ki done avek zwa. Me li pa kontan kan bann dimoun pe done, anmemtan zot pe done, anmemtan zot pe kritike, anmemtan zot pe parl mal, hein, kont ladim, kont lezofrand, hein, Bondie, li pa dakor. Alor, kot lemal li rantre, se ki, kan la, nou, zot trouve la, hein, Dieu aime celui qui donne avec joie. Me kan ou pa pe done avek zwa, ou pe ouver laport a seki e mal rant dan ou lavi. Lerla, samem dimoun ki pou dir, "Mo pe done, nanye mo pa pe gagne." Zot pou trouve, lediab pou donn li bann lezot parol. So vokabiler pou anrisi. Lediab pou anrisi so vokabiler. E pou ena touzour bann parol ki pou dir, hein, e pou li, pa pou amenn pou elev li la, non, pou abes li, pou desann. Lediab li la pou fer ou desann li. E par kont, kan ou pe done avek zwa, dir, car Dieu aime celui qui donne avec joie, hein, li pou dir, verset 8, et Dieu peut vous combler de toutes sortes de grâces, afin que, possédant toujours en toutes choses de quoi satisfaire à tous vos bann bezoin, vous ayez encore en abondance pour toutes bonnes œuvres. Selon qu'il est écrit, il a fait des largesses, il a donné aux indigents, sa justice subsiste à jamais. Celui qui fournit de la semence au semeur et du pain pour sa nourriture vous fournira et vous multipliera la semence et il augmentera le fruit de votre justice. Alor, seki, kan la nou obeir a laparol de Die, kan la nou done, lediab li pa pou kapav anpes nou. Hein? Si ou fidel dan ladim, hein, ou trouv ou dan mankman, ou trouv ou dan det, ou ena drwa pou koz avek Satan. Satan, mo fidel dan ladim e dan lezofrand. To napa pou kapav anpes mwa et beni. Nou pran lotorite lor sa demon ki'nn blok nou finans, e mem si sa dan lafami, hein, ena enn lespri de povrete, kouma nou ti regarde lasemenn dernier, ou pran lotorite lor sa lespri la. Mintnan, si oumem ou koz kont ladim, kont lezofrand, kouma ou le et beni? Li inposib. Pa kapav ena benediksion e malediksion anmemtan. Ki ou'nn fer? Ou'nn ouver laport a Satan pou blok ou finans. Alor, eski ou'nn vinn enn ka dezespere? Non. Ou sinpleman, piske ou pe ariv a lakonesans, ou sinpleman repanti, demann Bondie pardon, hein? E si ou finn al koz sa avek lezot, dir, "Segner, mo demann twa pardon pou momem e mo demann twa pardon ek sa bann kikenn ki mo'nn al dekouraz zot pou donn zot ladim e lezofrand, kan zot donn ladim e lezofrand, mo'nn al koz dimal, mo repanti, e tou bann demon ki mwa mo'nn large, mo'nn permet azir dan mo prop lavi e dan lavi lezot, mo inpoz zot silans, mo lie zot, mo sas zot e mo briz sa malediksion ki momem mo finn aporte dan mo lavi." Akoz sa, mo dir zot, ena bann malediksion ki li fasil pou nou briz bann malediksion de nou bann anset. Me li difisil pou nou, nou briz seki pou nou, noumem nou dir. Bann parol ki nou dir lor noumem. Bann kiksoz ki move ki nou dir lor nou. Lor nou lekor, nou pa dakor avek sa, nou ti bizin kouma entel. Lontan nou ti dir koumsa, hein? Si nou fami ti marye avek bann desandan rwayal, zordi nou pa ti pou koumsa, me zordi kan nou get desandan rwayal, vomie nou rann gras a noumem, parski nou ena enn saserdos rwayal mintnan. Hein, nou ena enn saserdos rwayal, kan nou get tou sa problem ki zot fer fas la, be nou donn glwar a Die de seki nou dir, "Segner, mersi pou fami ki to'nn donn nou. Mersi pou kouler ki to'nn donn nou." Hein? Mersi de seki to'nn permet nou konn twa, Segner, parski kifer dan sa bann moman difisil la, si nou pa ti konn twa, kot nou ti pou ale? Hein, kot nou ti pou ete? Hein, sante, sante, kot nou ti pou ete si nou pa ti konn twa? Hein, si twa to pa ti vinn ver nou, ki ti pou arive? Nou pa kone ki ti pou ariv nou. Me antouleka, se pa bann bon kiksoz. Me mintnan, nou kone, e si ou pa ti kone, ou pe kone, tou bann move parol ki ou koze, ou pe amenn lamor, hein? Tou parol ki ou dir move lor kamarad, ou pe aport lamor dan zot lavi, ou pe blok zot, ou pe kre maladi dan zot lekor, hein? Ou pe afebli zot lamars, hein? Tousala, seki nou bizin regle sa bann zafer la, dan le nom de Jésus. Nou repanti kot bizin repanti e nou permet Die azir. E nou pou trouv, hein, sa la, seki li interesan parski kifer, dan Zozie, mo pa'nn not verse, hein? Ti ena enn kikenn, ti ena Zozie e Kaleb, hein, Zozie e Kaleb. Alor, se de kikenn ki parmi 12 espion, se sa de la, hein, ki pa ti koz parey. Me nou trouve, plis ki zot pa ti koz parey, zot lavi inn long. Zot erit bann leritaz ki Moiz ti'nn dir zot, zot pou gagne. Me sa 10 espion ki'nn mal koze la, zot inn perir, zot. Zot inn perir, zot pa'nn rant dan later promiz, sa bann la. Zot, tandi ki Zozie, li, li'nn koz kouma bizin, Labib dir, li ti pe anime par enn bon lespri. Alor, kan nou pe koz bann parol ki bizin, ki selon Die, selon laparol de Die, se ki nou anime dan lot lespri, de sa ki lespri? Nou anime par le Saint-Esprit de Dieu. Dakor? Alor, Kaleb avek Zozie, zot ti anime, e Labib montre nou seki Kaleb, li, a laz de 40 an, kan la Moiz ti'nn promet li sa, hein, li'nn ale, laz 45 an, li ti ena, me apre laz, kan li'nn retourne, hein, li'nn retourne apre 45 an, mo krwar li'nn retourne, seki, letan li'nn retourne, seki li'nn vinn rod so leritaz. E zot kone, letan li vini, li dir koumsa, "Mo ena otan lafors ki mo ti ena kan mo ti ena 45 an." Seki vedir, li montre nou, kan la nou mars kouma bizin avek Bondie, nou koz kouma bizin, hein, dapre so parol, ki pou pourswiv nou, se benediksion. Benediksion. Alor, benediksion, seki Die inn fini mete. Ala mo met devan twa, benediksion, malediksion, swazir ki to le. Lamalediksion ou labenediksion, se nou swa. Alor, si nou swazir seki bon, nou pou gagn seki bon. E si nou swazir pou viv enn lavi, hein, la, si inn ariv, kan inn ariv sa bann peryod la koumsa, ou pe koumans koz, ou sorti dan bon parol ki ou ti pe koze, asterla ou koumans koz parey kouma lemond pe koze, be krwar mwa, pa atann bon kiksoz, hein? Non, parski Bondie pa pou kapav azir dan sa kote la. Nou pou trouve ki lepok Kaleb inn ale e ki lepok li'nn retourne, e letan li'nn vini, li'nn pran so leritaz. Li'nn gagn so leritaz. Ou leritaz li la. Personn pa kapav kokin ou leritaz. Ke se swa spiritiel, materyel, finansier, hein, lape dan ou lakaz, me se ou ki bizin leve dan oumem. Ranvers seki bizin ranverse, detrir seki bizin detrir e permet lonksion de Die, lapwisans de Die pou intervenir dan zot lavi. Alor, benediksion materyel, benediksion. Ena enn kiksoz ki fode pa ou aret fer, napa aret konbat. Napa sispann ou bann zarm. Non. Labib dir nou, prenez. Ou bizin pran tou ou bann zarm. Ou larmir, li bizin lor ou. Zot rapel Goliat, enn sel plas kot pa ti ena, hein, pa ti kouver. Zis dan sa plas la, letan David vize o nom de Leternel dezarme, zis dan sa plas la, enn sel pier, li pers so latet, li tonbe sek. Hein? Seki vedir, nou, li donn nou enn lexanp, seki nou, nou bizin revetir nou de nou larmir. Hein? Protez sa labous la. Protez nou panse. Renouvel nou panse. Pa pans kouma nou ti panse otrefwa, me okontrer, les nou fer seki bizin fer dan le nom de Zezi. Ena enn kikenn ankor ki nou trouve, hein, se dan 2 Rwa, zot kapav lir sa, mo kontan lir sa, hein, dan 2 Rwa sapit 13, verse 14, ti ena Elize, Elize ti pe al mor, hein, avek Zoas, ki ti enn lerwa, hein, seki li dir li koumsa, Zoas inn vinn ver Elize, inn rakont li sa, inn dir li vize. Li'nn vize enn kou, li dir sa se enn fles de delivrans. Epi, redir li vize ater, mo donn zot so bann signifikasion, hein, me li'nn vize trwa fwa. Lerla li dir koumsa, sa trwa fwa la mem. Savedir, si li ti viz plis, seki li ti pou gagn antoutan laviktwar. Me nou, nou bann fles, fode pa ki nou viz sannla. Sannla la pe priye kont nou, sannla la zanoul nou, sannla la pe rod pran nou plas, sannla la pe par isi. Non, sa se pa sa. Fode pa ou fixe ou lor sertenn soz. Non, lediab li pou servi sa bann sitiasion la. Ou fles li bizin de tou par. De tou par, de tou par. Tou lazourne, lediab li pe anvoy bann fles ou. Ou bizin konn kale. Sannla la inn vini pou atriste ou. Lot la inn vini pou sa. Ou bizin konn manie ou bann fles e ou bizin konn servi ou lafwa pou etenn tou sa bann tre anflame di malin. Amen. Alor, Ki ou swazir se matin, se ou ki deside, hein. Mo pa kapav desid dan ou plas, mo partaz seki bizin, e momem mo pran letan, hein, verifie dan Deteronom 28, kot la li koz bann maladi ki ena, gete ki kiksoz ki ena, hein, ki kiksoz ki ou trouve ki repete dan ou lavi, ki ou bizin tire, e napa dormi lor bann sitiasion. Leve dan oumem, pran tou bann zarm, hein, ena tou bann zarm. Ki zarm sa, hein, ki ou pou servi? Servi laparol de Die, laparol de Die konsernan lagerizon, laparol de Die konsernan laprosperite, laproteksion, tou seki ou bizin, fer bann resers, note, ena enn kaye, ekrir tou seki bizin ekrir, e ler ki ou bizin, ou nek al ouver, ou nek pran, ou aplik sa dan ou lavi. E krwar mwa, seki nou pou kapav dir avek lediab, isi, aret lorgey de tou to bann plan kont mwa. Parski nou konfese nou plis ki vinker. Wi, Labib dir nou fini plis ki vinker. Me si nou pe toler bann kiksoz ki pa bizin, seki nou pou touzour vinki. Me Bondie pa'nn apel nou bann vinki, li'nn apel nou bann plis ki vinker. Alor, les nou trouv noumem kouma bann kikenn. Alor, si ou trouve pa pe port bann fri, pran lotorite, briz sa malediksion la, hein, Zezi Kris inn fini peye. Si ou pe travay, hein, sa ti dir sa avek, Die ti dir sa avek Adan, hein, ou manze à la sueur de votre front. Aster nou pa bizin manze à la sueur de nou fron. Hein? Se vre, nou transpire, krwar mwa, mersi Segner, nou pa pe gagn so, hein, liver pe rantre, me nou ti gagn so, me se pa sa transpirasion la ki pe dir. Mwa, mo transpir boukou, mwa, mo souye, souye, souye otan. Hein? Me non, nou gagn drwa, piski nou pe done, nou gagn drwa reklame, nou gagn drwa apel a lexistans bann kiksoz dan nou lavi. Nou pa bizin amenn enn lavi de fatig, hein, bann lapenn, non. Nou pa bizin amenn enn lavi de douler, de soufrans, enn lavi sonb, enn lavi desek, enn lavi ranpli de fristrasion. Non, nou pa bizin amenn sa. Okontrer, refize. Refiz tou defet ki ou'nn gagne, pran lotorite lor sa demon ki'nn gard ou dan bann sitiasion pandan sipa konbien lane, e demann led di Sintespri pou ki ou kapav, hein, se le Sintespri ki nou led pou nou gagn lafors ki bizin e pou nou pran nou viktwar, res dan viktwar, res dan benediksion e kontign amenn enn lavi de triyonfater dan le nom de Jésus. Mersi Segner. Amen. Alelouya. E boukou kiksoz zame nou pa pou kapav dir, me pran letan, mo dir zot, al pran letan lir Deteronom 28, kot zot pou trouve, hein, bann malediksion, lanflir, lanflamasion, tou sa bann zafer la, seki li trouv dan malediksion. Ena kiksoz, konzonktivit trouv dan Deteronom, enn malediksion de lalwa. Me nou nepli sou lalwa mintnan, nou sou lagras mintnan. Les labenediksion de lagras an Zezi Kris koule dan nou lavi. Amen. Alelouya. Alelouya. Nou ferm nou lizie. Alelouya. Alelouya. Mo priye dan le nom de Jésus. Alelouya. Papa Selest, dan le nom de Jésus Christ, mo rann twa gras, Segner, parski mo'nn partaz to parol, Segner mon Die. E mo kone, Gran Sintespri, dan le nom de Jésus, se twa ki konfirm laparol de Die. Se twa, Sintespri, ki ed nou pou konpran e pou met an pratik laparol de Die. Alelouya. Pou ranvers bann fo rezonnman, bann oter ki rod eleve kont lakonesans de Die. Se matin, nou livre noumem a twa, Segner mon Die. Alelouya. Tou bann kiksoz ki'nn kapav ariv dan lavi nou bann ser, nou bann frer. Gran Sintespri, twa to revel zot, Segner. To revel zot, o Die, afin ki lediab napa kontign gard zot an otaz, me ki zot kapav pran zot leritaz, zot benediksion, zot sorti dan bann malediksion e benediksion ki koul dan zot lavi. Alelouya. Nou loue twa, Segner, pou to disan ki'nn verse pou sakenn, Segner mon Die. Osi nonbre ki zot kapav ete, Segner mon Die. Ena bann kikenn ki ti deza okouran de sa bann kiksoz la. Ena ki zordi zot pe aprann. Kinport, Segner mon Die, bann sitiasion, nou pran lotorite kont tou bann pwisans dimal la. Bann demon ki'nn gagn lakse dan ninport ki fason, dan fwaye, dan lavi zanfan, dan finans, dan travay, ninport ki kote, o nom de Zezi Kris, nou ranverse, nou lie sa bann pwisans de malediksion la e nou komann labenediksion d'Abraam ki vinn enn realizasion an Zezi Kris, li vinn nou partaz o nom de Zezi, o nom pwisan de Zezi Kris. Jésus-Christ de Nazareth. Nou loue twa, Segner. Nou donn twa glwar, Segner, pou to lagras, Segner, ki lor nou, Segner. Nou donn twa gras, nou rann twa gras, Segner, mon Die, parski to touzour lemem, yer, azordi, eternelman. Alelouya. Gloire à toi, Seigneur. Gloire à toi pou to lagras, Segner. To lagras li anvironn nou kom dan boukliye, Segner, mon Die. Oh, kouma Zozie, Segner, mon Die. Kouma Kaleb, Segner, mon Die. Alelouya. Ki viv dan laviktwar, Segner. Nou osi, Segner, mon Die. Pourtan, zot ti dan Lansien Testaman, me nou, nou kone, Segner, mon Die, to lemem Die. Alelouya. Pliski zot inn obeir a twa, Segner, zot inn trouv twa a lev. Nou osi, Segner, an Kris, sou lagras, Segner, mon Die, bann anfan d'Abraham, nou resevwar bann benediksion d'Abraham an Zezi Kris. Alelouya. Nou trouv nou beni dan tou seki nou fer, partou kot nou ale, spiritielman, materielman, fizikman. Alelouya. E nou donn twa glwar, Papa, dan le nom de Jésus. Mersi, Segner. Mersi, mon Die. Alelouya. Amen. Amen. Nou reynion inn termine. Mo komann lagras de Die, labenediksion de Die ki kontigne pourswiv zot. Mersi, Segner. Amen. E bonn semenn, bonn zourne. Nou retrouv nou lasemenn prosenn. Alelouya.